29 nyi 10 ha pa 2022 hk'awꞈ peuˬ laˉ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 10 naˍ riˍ 24 miˬ niꞈ hk'e htaˇ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo cawˬ ve Itaewon tehꞈ k'oˆ ve venˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo Halloween pawehˇ htaꞈ te ve pa taw, yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ dawˆ daꞈ leh bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw 154 g'aˇ hk'e suh ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn g'a kaˇ ve yoˬ. 355 g'aˇ hk'e naˬ ve yoˬ tehꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, 3850 g'aˇ hk'e mehˉ k'ai ve yoˬ tehꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Suh ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Kaoˍliˇ chaw 128 g'aˇ, Eˍlaˍ chaw ngaˇ g'aˇ, Htaiˇ chaw teˇ g'aˇ, Hehˆ paˍ chaw awˇ g'aˇ, Laˇsiˍyaˍ chaw awˇ g'aˇ, Jaˍpaˍ chaw nyiˇ g'aˇ, USA nyiˇ g'aˇ, Faˉlaˍsheˍ teˇ g'aˇ, Australia teˇ g'aˇ leh, Kaˍsaˍ teˇ g'aˇ, Norway teˇ g'aˇ, Sri Lanka teˇ g'aˇ, Vietnam teˇ g'aˇ leh Uzbekistan teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ suhˉ hk'a gaˬ yawˇ hui kanˉ maˇ te leh suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haˍ ve awˬ nyi te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Laˇ huˍ TV Thailand tehꞈ k'oˆ ve YouTube leh Facebook page chi ve awˬ hk'aw lo te keu k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe te taˍ sheˍ mehˍ.